Haino hailam sogo khajani takutai bukuk songrono somung channel tinike tui phaijakwa Aathuk grani mosdeng chana hnai bahaikai chakhangkai tebo khok phadingkai an video paya saknorok nai tongdike buji manana nahadi Aathuk gran obo hangkai satungo soisoi phranai gran misino pherjak gya obo ang poriskar kai sai na kha bono tabuk bono kahamkai sugranai tui bai 3-4 বার सुवानो एकदम परिष्कार के खाइनाय अबंखाय मयला रग बंगै तंबला जे गोरान फोरान तमन हादे आं 3 बार सुका एकदम गोसों खलायया बनो ताबो कराक कराक बा बनो किसा नरम खायनानि बागे आं दै बक्सागा दै कुतुं बाय रुगुइनाना हननि किसा जदिनो संगै जानानि हिंगांखाय বা মসদেং চানা হাंखे Aathuk रानो महायके tui kutung rugui nakhai norom thango Aathuk rom mani kutung kutung hayengai thango ta fresh ngai norom ngai ge obono tui kutung bai kisa rugui nanai norom ranani bagai nahadi mohaike rugui nakha tarpore ke bono thanda ranai thanda mani yagulo hingangke bono tisanai nahadi norom ngai thangka mohaike norok sob somoy no khlai di thanda ka tabuk tisanai obo tui ni tisai bo yak bai kran khai bono sepnai tui no tui ni tisamani yagulo bo tui bai mane yak bai sepnai ta taisa Aathuk no nahadi tui bo asuk moila thangka aboni bagai nakhang oro risum thaisa khugui nakha pyas thaini helepka তারপরে হিঙ্গাঙ্গে টমেটো থাইনি নব ফেকুনে কে রেখা তারপরে মশকা থাং না খা আর যতন সুই পরিষ্কার কে না খা নরক বসে ইয়ক জানাই নং নং সারে নরক মশ না দি আমন পরে তা ইয়ক নাই তাবো আং কারাইয় থগ্রনাই কারাইব তুংখাবা থগ্রেনাই থগ্রুই থক তুংখাংকাই মশর ইয়ক নাইতা nahadi thokmung khaba mosoyo gui rekha ang nangkhangke norok ang buba khage kisa kisa rai rekha phatinai se hnai inke norok bo jodin phatina kiri khangke kisa kisa rawi re dita ke angke buba khage kisa kisa rawi rekha nahadi sijagui tongo phatinai se hnai kahamkai munisi thangka moso thok sokroi tikhlai sinai bono asa kham khaya nahadi engisi thangka bono tabuk tiklai bai sinai moso tiklai bai na yagulo haini hairi sumbo yok phinai ri sumrog yogui re khangke belai no motom bahai nongkhoro noro jodi no Aathuk ra no mo haike mosdeng ro saya khongkai sai nai di belai no kothok obo haike bo ri sum yok man pore ta pyas bo haino haire nai pyas thaini no pyas no khasa kaza khaya kisa norom roi tiklai nai pyas no bo obo haike motom jib ngi tongkha ri sum bahai pyas bai nor hasing re na khari man angka hasing re liya pyas hiri sum simeno rakha inge pyas bo ongkha norom kha tabuk tikhlai sinai pyas no bo kaham gai thok sok roi jotono je tongmani tikhlai bai sinai ge o jagao na haino hai taisa tomato no bo yok nai thok bai nahadi mohaike tomato ganang ngangai mosdeng chakni belai no thogo ge nahadi tomato bukurok norom bai kha mane mungkha obono tabo philui tikhlaise mangkha kasa khayang digibo tomato kuthungse mosdeng sama tongo hungka asu mufuna nangya haipano mungkha bo tabo obono bahaino hai tikhlaisi nai ebong kasa kha tomato bo ge thogo no taisa Aathuk no bo yogui na phinai o jaga bo mane takisat Aathuk no bo yogui na naita tambage hinga ga thogo waisa no pyas bahai ri sum bahairok torok jak tongo joto o Aathuk bisingo o bahairok habui thanai ge motom nai abun bage ge Aathuk no bo ulta pulta khai tabuk baja khlai na kha asuk সময় কল খাই বাজি ইয়াংকে তাইছে হানি হাই কারাক কারাক থানাই সে অজন খাই বাজি দি নরক নাংখাংকে তাঙি ফানো নাই দি সিनै নাহাদি কাহাম খা বনব তাবক তিখলাই বাই সিনাই Aathuk নব যতন পরিষ্কার কে তিখলাই বাই সিনাই একদম কাহাম নাহাদি গে তাবক যতন রেডি খা তাবক হুলনাই নরক নাংখাংকে মিক্সার পানো হুলিমানো হুলনান সাকাং টমেটো বুকুর খুগুই নাগ্রানাই অবত গেলেয়াবা খুগুই নানাই পরিষ্কার কায় एकदम गलाय टमेटो बुकुर गनां रेफानो खुगनानि बागै एकदम बुकुर आराम खायनो कुगुइ हायो बहायके न जतनो खुगबाय सिनाय टमेटो न ब एकदम गलायसे के जतनो रेडि खा नरक नांखांखाय मिक्सार पानो हुलिनाय मानो के आंखाय कुनियाव से हुलनाय कुनियाव हुलिसा माने न अन्य रकम मिक्सार हुलिसा माने न थक माने अन्य रकम आबानि बागे आं कुनियाव हुलनाय हिनि ना खा मसबाय एरि सुम रेखा तारपरे मस्तेंनि अनुसारे आं सम रेखा ताबो हुलनाय
kahamkai hulnai obono ekdom kepek khainai moso bukurong no nahade mo haike hulnai ta jotono belai no kothok obo haike jakhangke athuk grani ge tabo piaz bo ri sinai moso bukuro kepek bai khe piaz bai tomato no ri rwana piaz bai tomato no bo hulnani huli kepek khlainai kaisa norong ni thani koimung norok jodi na ani channel katalang tongkhang ke norok ani channel na subscribe khai redi te ani video no like redi te share khai di nong ni friends te family rong no norok ni hamjamang belai no nango jodi no ani video rong naijagi tongkhang ke norok like rena bo tapok di ani video no aseng no hambai nahadi mo haike tomato no bo kepek khlai hulbai kya ekdom kepek khan rong no funugan hadi mo haingkha ge tabo ojorawa athuk no borui togui nanai kisa kepek khlainai norok nangkhang kai jotono mosorok athuro eklogi rui mixer hului nai mano last digi wo norok chamani thok ksak horwani thok kuthung rui bo norok sai mano ge podre pod khai sai mano ta omono bo kaham kai togui na bainai nahadi togui na kha asuk kepek khlailia ang kisa kisa kepek khaika kisa ke narakha mo haike khaika mo haike belai no thogo mane athuk bising ro joto je romani piaz ri sum bahairok habai thangota gobono taisa tok mani bagi mix khaigere nai kaham kai mix khai tabuk sana ni bagi ready sing thangka nahadi mo haike kha ekdom khakhayo norok buji mangkra hanai busuk kothok obo haike norok jodin chaya khongkai chai nai di belai no kothok tini ni bagi sekno taisa norok bai malai nai haino hai next video o hambai।